Hello teacher, my name is IP.1. Today I will to talk about from each of 13 water concern situations. 1. Water and climate change. Water is a primary medium through which we will feel the effect of climate change. Water availability is becoming less predictable in many places. An increased incidence of flooding threats to destroy water points and sanitation facility and contaminate water source. 2. Water and disaster. When disaster strikes, it usually manifests itself through water floods, landslides, tsunamis, storms, heat waves, cold spells, drought, and waterborne disease outbreaks are becoming more frequent and more intense. The impact and cause of these events are exacerbated by such factors as unplanned urbanizations and degradation of ecosystem services, reducing risk to and improving to the resilience of water and sanitation service will be key to maintaining access during a climatically uncertain future. 3. Water and ecosystem. Ecosystems such as forests, wetland, and grassland are a critical part of global water cycle. All freshwater ultimately depend on the continued healthy functioning of ecosystem and recognizing the water cycle as a biophysical process is essential to achieving sustainable water management. 4. Financing water and sanitation. A radical increase in the water and sanitation investment is required to finance the Sustainable Development Goals. According to the UN Water Grant report released in 2017, the current level of waste financing is not sufficient to meet SDG target to achieve universal access to safe and affordable drinking water, adequate sanitation and hygiene. New source of finance and better use of existing sources are critical elements of the enabling environment. We urgently need to create if we are to meet our promise as the world begins its journey towards 2030. The current financing challenges are into sharp relief. 5. Water and gender. Without self-drinking water, adequate sanitation and hygiene facility at home and in place of work and education, it is disproportionately harder for women and girls to
lead self-productive, healthy life across low-income countries. Women and girls have a primary responsibility for management of household water supply, sanitation, and health, often fulfilling this role preclude any other occupation or participation in education, and they mechanizations in compound by the indignity and insecurity of having nowhere private to go to toilet, addressing the needs of female in relation to water sanitation and hygiene is a key driver in achieving gender equality and locking the potential of half of global society. Hand washing, hand hygiene. Hand hygiene sets light to content to the spread of COVID-19 and many other infected diseases. It is critically important to clean your hands regularly with water and soap or alcohol-based hand rub. Until just 170 years ago, many people through infections were caused by food, pollute air of miasma. In the mid-19th century, physicians Ignaz Lewis discovered how microbial infections works and found that hand washing with the soap dramatically reduced the spread of daily disease. In the 20th century, little have continued to pioneer hygiene, including engineers and nurse professionals, working globally to improve standards. 7. Human right to water and sanitation. Access to water and sanitation are recognized by the United States as human rights, reflecting the fundamental nature of this basic in every person's life. Lack of access to safe, sufficient, and affordable water, sanitation, and hygiene facility has a devastating effect on the health, dignity, and prosperity of billions of people and has a significant consequence for the relations of other human rights. People are right holders and states are duty bearer of providing water and sanitation. Survive rights holders can claim their rights and duty bearer must guarantee the right to water and sanitation equally and without discrimination. 8. Water quality and wastewater. Good water quality is essential to human health, social and economic development, and the ecosystem. However, as populations grow and natural environments become
adequate ensure they are sufficient and safe water supply for everyone is becoming increasingly channeling. A major part of the solution is to product less pollution and improve the way we manage wastewater. A more circular and therefore more sustainable economic request and request as the value wastewater for the potential rather than discard or ignore it. Models such as alternative source of further safe wastewater management could help protect our ecosystem and give us energy, nutrients, and other recoverable material. 9. Water scarcity. Water scarcity can mean scarcity in availability due to the physical shortage or scarcity in access due to the failure of in situations to ensure a regular supply or due to a lack of adequate infrastructure. Water scarcity already affects every continent. Water use has been growing globally at more than twice the rate of population increase in the last century, and an increasing number of regions are reaching the limit at which water survive and can be sustainably delivered, and especially in arid regions. 10. Transboundary water. Transboundary water, the aquifer and lake and river basins shared by two or more countries support the life and livelihood of vast number of people across the world in an era of increasing water stress. How we manage this critical resource in vital to promoting peaceful cooperation and sustainable development. Decrease and degrade transboundary water supply have the potential to cause social unrest and spark conflict within and between countries to deal with the impact for climate change, combined with the demand of increasing populations and economic growth, requires a supernatural in the great approach to transboundary water resource management based off legal and in situations framework and share benefit and quote. 11. Water and urbanization. Urban area as expected to absorb all the world's population grow over the next 4 decades, as well as accommodating significant rural to urban migration. The vast majority of these people will be living in overcrowded slums with the inadequate of often
non-existent water and sanitation survive. Self-drinking water system and adequate sanitation that effectively dispose of water will be essential to ensure quality city and town growth sustainable. Extending this service to the millions of humanities currently unserved will play a key role in underpinning the health and security of cities, protecting economic and ecosystem and minimizing the risk of pandemic. 12. Water, food, and energy. The water, food, energy nexus is central to sustainable development. Demand for our day is increasing driven by the rising global populations, rapid urbanization, shrinking diet, and economic growth. Agriculture is the largest consumer of the world's freshwater resource by and more than 1/4 of energy used globally is expending on food production and supply. The inextricable linkage between these critical domains requires a sustainable, integrated approach to ensuring water and food security and sustainable agriculture and energy production worldwide. And the last one, 13. Water, sanitation, and hygiene. The benefit of having access to and improved drinking water source can only be fully realized where there is also access to improved sanitation and adherence to good hygiene practice beyond the immediate obvious and advantage of people being hydrated and healthy. Access to water, sanitation, and hygiene is now collectively as watched has the profile wider socio-economic impact, particularly for women and girls. The fact that water is the subject of the dedicated target within the Sustainable Development Goals SDG 6 is testament to its fundamental role in public health and therefore in future of sustainable development. Indeed, access to safe water and sanitation are human rights as recognized in 2010 by the United Nations General Assembly for universal fulfillment of this right to become reality. We will need the right system, wealth, resource capable in situation delivery, survive and changing behavior in
resilience and appropriate ways ค่ะต่อไปจะเป็นคำแปลนะคะข้อหนึ่งนะคะก็คือน้ำและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศข้อนี้ก็จะพูดถึงน้ำเป็นสื่อหลักก็คือเป็นตัวสำคัญที่เราตระหนักถึงผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งปริมาณของน้ำที่พร้อมใช้นั้นคาดเดาว่าจะน้อยลงในหลายๆแห่งและอุบัติเหตุหรืออุทกภัยที่เกิดจะเพิ่มขึ้นและทำลายแหล่งน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกด้านสุขอนามัยและจะทำให้แหล่งน้ำปนเปื้อนค่ะข้อ2นะคะคือน้ำและภัยพิบัติเมื่อเกิดภัยพิบัติมักปรากฏผ่านน้ำอุทกภัยดินถล่มสึนามิพายุขึ้นความร้อนขึ้นความเย็นความแห้งแล้งและการระบาดของโรคทางน้ำค่ะล้วนเกิดขึ้นบ่อยครั้งและรุนแรงขึ้นผลกระทบและค่าใช้จ่ายจากเหตุการณ์เหล่านี้จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจากปัจจัยต่างๆเช่นการขยายของตัวเมืองโดยที่ไม่ได้วางแผนหรือว่าความเสื่อมโทรมของการบริการในประเทศหรือว่าในระบบนิเวศการลดความเสี่ยงและการปรับปรุงความยืดหยุ่นของบริการน้ำและสุขาภิบาลจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาการเข้าถึงช่วงอนาคตที่ไม่แน่นอนของสภาพอากาศค่ะข้อ3นะคะก็คือน้ำและระบบนิเวศค่ะระบบนิเวศก็คือเช่นนะคะเป็นป่าไม้พื้นที่ชุ่มน้ำและทุ่งหญ้าเป็นส่วนสำคัญของวัฏจักรของน้ำทั่วโลกค่ะน้ำจืดทั้งหมดขึ้นอยู่กับการทำงานที่ดีต่อแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สุขภาพของระบบนิเวศดีขึ้นค่ะและการตระหนักว่าวัฏจักรของน้ำเป็นกระบวนการทางชีวภาพชีวฟิสิกส์นั้นจำเป็นต้องจัดการอย่างยั่งยืนค่ะข้อ4นะคะการจัดหาน้ำประปาและสุขาภิบาลการลงทุนด้านน้ำและสุขาภิบาลจำเป็นต้องมีการเพิ่มขึ้นอย่างมากเพื่อเป็นเงินทุนสำหรับเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะตามรายงานของ UN Water Glass ที่เผยแพร่ในปี 2560 ระดับการเงินของWASH หรือน้ำสุขาภิบาลและสุขอนามัยนะคะในปัจจุบันนั้นยังไม่เพียงพอต่อการบรรลุเป้าหมายของ SDG เข้าถึงน้ำดื่มที่ปลอดภัยและราคาไม่แพงมีสุขอนามัยและสุขอนามัยที่เพียงพอค่ะแหล่งเงินทุนใหม่และการใช้แหล่งที่มีอยู่ที่ดีขึ้นเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยซึ่งเราจำเป็นต้องสร้างขึ้นอย่างเร่งด่วนหากเราต้องปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาของเราในระหว่างที่โลกเริ่มต้นการเดินทางสู่ปี 2030 ความท้าทายด้านการเงินในปัจจุบันก็บรรเทาลงอย่างรวดเร็วข้อ5นะคะคือน้ำและเพศค่ะหากไม่มีน้ำดื่มที่ปลอดภัยสิ่งอำนวยความสะดวกด้านสุขอนามัยที่เพียงพอของที่บ้านและในสถานที่ทำงานและการศึกษานั้นเป็นเรื่องยากสำหรับผู้หญิงและเด็กผู้หญิงค่ะที่มีชีวิตที่ปลอดภัยมีประสิทธิผลและสุขภาพดีทั่วประเทศมีรายได้น้อยผู้หญิงและเด็กจึงต้องมีความรับผิดชอบในการจัดการหาน้ำประปาสุขภิบาลและสุขภาพในครัวเรือนบ่อยครั้งการปฏิบัติตามบทบาทเหล่านี้เป็นการกีดกันอาชีพอื่นๆหรือการมีส่วนร่วมในการศึกษาการกีดกันคนที่อยู่ขอบชายแดนนั้นประกอบขึ้นจากความเคืองของความไม่มั่นคงส่วนตัวในการเข้าไปใช้ห้องน้ำการจัดการกับความต้องการของผู้หญิงในด้านน้ำการสุขภิบาลและสุขอนามัยเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการบรรลุความเท่าเทียมทางเพศและลดศักยภาพของครึ่งหนึ่งของสังคมโลกค่ะการล้างมือนะคะข้อ6และสุขอนามัยมือการล้างมือนะคะไม่เพียงแต่จะช่วยให้ป้องกันจากการเผยแพร่ของโรคโควิด -19 หรือโรคต่างๆนะคะยังทำให้เรานั้นมีร่างกายที่แข็งแรงค่ะโดยการที่จะให้มือที่สะอาดนั้นต้องใช้สบู่น้ำเจลล้างมือหรืออะไรที่ผสมแอลกอฮอล์นะคะในการล้างข้อ7ค่ะก็คือสิทธิมนุษยชนต่อน้ำและสุขภิบาลข้อนี้จะพูดถึงว่าการเข้าถึงน้ำของทุกคนนั้นมีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะเราควรที่จะจัดแบ่งสัดปันส่วนให้มีความเท่าเทียมกันเราสามารถเรียกร้องสิทธิในการใช้น้ำได้
และก็น้ำแต่ละที่ควรที่จะเพียงพอและปลอดภัยและราคาไม่แพงค่ะข้อ8ค่ะคุณภาพน้ำและน้ำเสียค่ะข้อนี้นะคะจะพูดถึงคุณภาพน้ำที่ดีมีความสำคัญต่อสุขภาพของมนุษย์ค่ะแล้วยังรวมไปถึงการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจและระบบนิเวศค่ะถ้าเกิดว่าคุณภาพของน้ำไม่ดีมากพอก็จะทำให้เกิดมลพิษต่างๆและส่งผลเสียต่อสุขภาพของประชาชนค่ะข้อ9นะคะก็คือการขาดแคลนน้ำค่ะการขาดแคลนน้ำก็คือการอาจจะเกิดได้จากการขาดแคลนน้ำทางกายภาพหรือการขาดแคลนที่ไม่สามารถเข้าถึงน้ำได้ค่ะเนื่องมาจากความล้มเหลวของการที่บริหารไม่เพียงพอหรือว่าการวางโครงสร้างของแต่ละประเทศนั้นไม่ดีซึ่งการขาดแคลนน้ำส่งผลกระทบต่อทุกทวีปและการใช้น้ำทั่วโลกเติบโตขึ้นกว่า2 เท่าของอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรในศตวรรษที่ผ่านมาและจำนวนภูมิภาคที่เพิ่มขึ้นกำลังถึงขีดจำกัดที่สามารถให้บริการน้ำได้อย่างยั่งยืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่แห้งแล้งค่ะข้อ10ค่ะน่านน้ำข้ามแดนค่ะน่านน้ำข้ามพรมแดนชั้นหินอุ้มน้ำและทะเลสาบและแอ่งน้ำที่มาจาก2 ประเทศหรือมากกว่านั้นมากให้การสนับสนุนชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนทั่วโลกมหาศาลค่ะในยุคที่มีความเครียดจากน้ำเพิ่มมากขึ้นวิธีเราจัดการทรัพยากรที่สำคัญเหล่านี้มีความสำคัญต่อการส่งเสริมความร่วมมืออย่างสันติและพัฒนาที่ยั่งยืนแหล่งน้ำข้ามพรมแดนที่เสื่อมโทรมมีโอกาสที่จะก่อให้เกิดความไม่สงบทางสังคมและจุดประกายสงครามความขัดแย้งระหว่างประเทศในการจัดการเหล่านี้ค่ะข้อ11นะคะน้ำกับความเป็นเมืองค่ะคาดว่าพื้นที่เขตเมืองจะดูดซับความเติบโตของประชากรทั้งหมดของโลกในช่วง4 ทศวรรษที่4 ทศวรรษข้างหน้ารวมถึงการรองรับการย้ายถิ่นของผู้คนโดยมีนัยสำคัญคนส่วนใหญ่เหล่านี้จะอาศัยอยู่ในสลัมที่แออัดด้วยบริการน้ำและสุขาภิบาลที่ไม่เพียงพอมักจะไม่มีอยู่จริงค่ะระบบน้ำที่ปลอดภัยและสุขาภิบาลที่เพียงพอซึ่งกำจัดของเสียของมนุษย์อย่างมีประสิทธิภาพจะมีความจำเป็นเพื่อให้แน่ใจว่าเมืองหรือที่ต่างๆจะเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะข้อ12ค่ะน้ำอาหารและพลังงานค่ะการเชื่อมต่อระหว่างน้ำอาหารและพลังงานเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาที่ยั่งยืนความต้องการทั้ง3นั้นเพิ่มขึ้นโดยได้แรงหนุนจากจำนวนประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็วการเปลี่ยนแปลงด้านอาหารและการเติบโตทางเศรษฐกิจเกษตรกรรมเป็นผู้บริโภคแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกและมากกว่า1 ใน 4ของพลังงานที่ใช้ทั่วโลกถูกใช้ไปกับการที่ผลิตและการจัดหาอาหารค่ะข้อ13นะคะก็คือน้ำสุขาภิบาลและสุขอนามัยประโยชน์ของการเข้าถึงแหล่งน้ำดื่มในที่ได้รับการปรับปรุงสามารถรับรู้ได้อย่างเต็มที่ก็ต่อเมื่อยังมีการเข้าถึงการสุขาภิบาลที่ดียิ่งขึ้นและการยึดมั่นในหลักสุขอนามัยที่ดีนอกเหนือจากข้อดีที่เห็นได้ชัดในทันทีของผู้คนที่ขาดน้ำและมีสุขภาพที่ดีขึ้นการเข้าถึงน้ำการสุขาภิบาลและสุขอนามัยหรือที่เรียกรวมกันว่า waste นั้นส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิงค่ะข้อเท็จจริงที่ว่า waste เป็นเรื่องของเป้าหมายเฉพาะภายในเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นข้อพิสูจน์ถึงบทบาทพื้นฐานสำคัญด้านสาธารณสุขและดังนั้นในอนาคตของการพัฒนาที่ยั่งยืนอันที่จริงแล้วการเข้าถึงน้ำสะอาดหรือการสุขาภิบาลเป็นสิทธิของมนุษย์ดังที่สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติรับรองในปี 2010 เพื่อให้สิทธิเหล่านี้เป็นจริงได้ในระดับสากลเราจึงจำเป็นต้องที่มีระบบที่เหมาะสมค่ะการนำเสนอของดิฉันขอจบเพียงเท่านี้ค่ะและสวัสดีค่ะ